nigo tuli no gukumia no muichana mang'ana achakire korolekana asigusi yaito aitu akira bunabagaka bunabangina bunabapasta bunabanta abanyabyasara abarayi bale tokora professionals ibijana byeito gichensi bocha gukana nekinjira kinene nka kisegi twarore kigokorekana samatanga bwangu twarenge nyari bariga egekero mwaga tongi ariko enia mamu mwabo amang'ana akarorekana mabe twarenge gwikiye twarenga ariyekero musikongwae ariko enia mamu mwabo n'abarayi bacyorire bakire kikura bamanya koyimukekero murayo ndagukuona esegi yachaka nanda maene bakana wakumurayo nde twakira gukana buno mugusi ngomugusi tubwatiri bagari ebintu ebyo nande yigerege ntokerege ya password mwana tutanyare wanja yatumenyete asomulembe nande gaturi mutu mustari wa mbere azokora na kurandiyo mulembe nga tumenye buya n'abantu baito tumenye no mulembe regardless kore political affiliation gete ose kora sigete enseye umugusi yabo mulembe na Kenya ebe mulembe gotwa kane nandi twa condemniri ebintu biri byarorekana umurayoria tokoboria those state agencies kiraroro ngatanga twigure nonyine uri chabeti kangurali kiwe statement kanga twigura barayi baria ba kiru bwangu nakobori nkiye kibagokora eliya kabere twakiraiga goteba intuno mugusi anda maene tari ogwanja gwaito lakini omo Kenya omogima asabe tago kugenda Mombasa okugenda everywhere eliye tari omwana oito Fred Matiang'i yakwanirwe nande omwana asikwe mono nanda ewa masikani ekekeye koletu ngakibura buru n'abantu bakorusigwa bakobe ku State House kuoro kinga n'abagusi imbali kende. We are here to confirm litukoli ya lero inga Matiang'i we are behind him serikali yaito ya Kenya ingime yobwate ki serikali 47 revenue gosangireriwa mbamanyete muna kibesa kiko bangu ko kiti county mbali kibesa kiri cyonsi piche serikali yebwate kirega bane gukibesa kigenda kokora magendero ali county nare goteba iga abangi nabonsi pigusiko bakumeti bayicyanete bakumeti ngakibesa kiri cyumo ira ali go kinga kinju bako ngenda bagu bana gutakuna nandi baba kuri goja bona twari goja goteba iga abangi n'abana baito n'abagaka intu abagusiko torama na ntwanje tomorembe nonya nebisa kubindo babiko tamagoja gusiye karabiye kere ara yomorembe yo bwanjani intu twari goja goteba iga kibesa kiri State House ayenyo gwacheto koi eki aho nenda yawo tarimo gusikwa rentereto president ya Kenya Dr. William Samoei Ruto tigamanye ng'abachumba bariyo bakomong'ainga bariko matebye kene intu abagusinto bwatereri yaiteyemo ekoro ko Fred Okengo